Hello guys, I know have fun kaham tai sono robai malai ka angke sung tining ke ko highway road ro berai nai gan no berai nane ongkhor laijak ani dol bai ekom ongka ani dol chungkuni tabuk berai nane bagoi ongkhor laijak onek din ni pore chungkuni mane berai nane bagoi ongkhor kayang road ro highway road ro chung onek din kayang o phaile yang kai chung tining kunai berai laina ni noi wansuk lai planning kaya kunai thanglai mani nai di busuk jaga nai tha tokmoi thangka agi tomo lama ekdom hamya chikon cha tong মানে মহিনকে সংসাই মনো যতন খোয়াইতো কমলপুর রোড মানে chung asu berai boi thang tongo hingkai chung baloka frai onek din thangka 6-7 mas chung yang je thanglai mani hingkai tining taisa sarik ni sanjani jorao sarik ni jorao beralai nai thanglai mani ani dol bai nai chung ikonai di bosu hakjala sokpeka kintu abo tabu norok no je nongnai je gana gunin borok sai mano chung kangka motamoti hakjala sokpeka hingkai chung tabu hingkai hasugo sokpai akonoi mane sanjang thangka bai ko kamkai camera rok sini malia hingkai chung tabuk nang kifil laisina guys chung abo kifil mata video khaikla hingkai chung ta finally behela bare sokpai jona thaisa thanda nonglanya nai tongo onek tungmani bagoi hingkai guys tabuk hingkai sanjani jora mane horni bagoi moi songoi tongo hingkai ang tini asuk kolok video banok malia tamni bagoi time bo keja sodongoi thangka guys hingkai ang je mansok norok no phunogoi tongo hingkai tini video ro no pailaisina